Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr benim kollegam, Gagauz radionun korrespondenti Zinaida Efremova. Zaman hayır olsun sana, Zinoçka. Zaman hayır olsun, Polina Dmitrievna. Çok saa ol, ani kabul ettin benim teklifimi dä büün katılêrsın Gagauziya gün-gündän programasına. Siz dä saa olun, ani çaardınız, katılayım bu programaya. Sanêrım ki, hoşlu geçecek bizim programamız. Allahın yardımınnan sanêrım hepsi geçecek üüsek uurda. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın studiyasında. Kalın bizimnän. Saygılı kollegam, oktyabrın 28-indän noyabrın 4-ünädän sendän kaarä taa dokuz bizim kollegalarımız bulundunuz TRT-dä, Türkiye devletin radio televizionunda. Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyasından 10 kişi TRT-dä bir aftanın süresindä bulundu. Zina, annatsana, ne orada üürendiniz eniliklär için hem dä var mı nasıl onnarı bizdä Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyasında kullanmaa? Buyur. Saa olun soruş için, Polina Dmitrievna. Halizdän bir afta çok hoşlu hem dä hızlı, var nicä demää, geçti. Duyulmaz, ama çok bilgileri artık orada kablettik herbirimiz kendi payı için. Bän kendim için, kollegalarım da sanêrım ki, kendileri için. Neçin ki türlü temalar açıldılar: rejissörlük, prodüserlik, moderatorluk, kameramannar için temalar açıldılar. Nasıl çıkarmaa telefondan zamandaş tertiplerä görä yapmaa bunu, hem dä tez mobil uurda açıklamaa haberleri, nasıl onnara da montaj da yapmaa, bu da açıklandı. Hem dä, elbetki, studiyalarda gezinti yaptık, gördük, nasıl kollegalar çalışêrlar, nesoy haberleri yapêrlar, nesoy kanallar var. Kär muzeyä dä oldu bir gezinti, ama bu kısadan bän isteerim sölemää. Halizdän bir afta zengin bilgilärlän doluydu, hazırlanmıştı bir eğitim çok gözäl uurda. Şükürlük isteeriz derindän, sanêrım ki, kollegalarım da katılaceklar bu işä. TİKA agentstvosuna, angısı yardım etti kurmaa bu üüretmäk kurslarını, hem dä, elbetki, TRT kompaniyasına, hem dä onnarın uzmannarına. Neçin ki halizdän davrandılar bizä çok ii uurda, üüsek uurda, var nicä demää. Taa çıktıynan aeroporttan, taa otelä gittiykän, hepsi üüsek uurda geçti. Hem dä musaafirlik uuru çok üüsekti. Biz bunu beendik, gözäl duygular peydalandılar. Ama halizdän, iliştiynän üüretmäk temalarına görä, sanêrım ki, kollegalara herbirinä ki başka işlär meraklıydılar, ama bana deyni en meraklıydı moderatorluk. Nasıl ii bir götürücü olmaa. Bizä bu temayı açtıydı doktor Aslıhan Şahin Güven. Çok gözäl bir karı, var nicä demää, hem dä kendi beceriklerini bizä açıkladı, duygularını da, gözäl bir sesi o karıda. Nasıl götürmää programaları etişsin deyni vakıt çeketmesindän bitkiyädän. Nasıl stresi geçirmemää, kaldıysa da vakıt, ama musaafir yoksaydı başka ne sölesin. O bizä annattı, nasıl soruşları da vermää, hem dä taa başka meraklı işlär. Bana bu çok önemli, faydalı. Sanêrım ki, benim işimdä ileri dooru bän dä bu işleri kullanacam. Bizim işimiz olsun taa meraklı bizim siiredicilerä hem dä sesleyicilerä deyni. Elbetki, hepsi bu bilgileri biz kullanacez, sanêrım, diil pak bän, ama benim kollegalarım da. Da bizim işimiz olacek taa gözäl, taa uygun. Sanêrım ki, siiredicilerimiz, sesleyicilerimiz ilerdä, gelecektä esap alaceklar bunu. Hem dä sevineceklär, ani GRT cümlä kompaniyasının işi dä ilerleer. Zinaida, çünkü annattın stres için, yakışarsa büün taa derindän annadasın, nasıl geçirmää stresi, çünkü hepsi bilerlär, ama biz taa da zeedä bileriz, Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarı, ani bizim işimiz herzaman stres içindä. Varsa nasıl bir nasaat, ne sana verdilär Türkiyedän, TRT-dän uzmannar, bizim kollegalarımız? Bizim lektorumuz verdi ölä bir önemli nasaat bizä. O açıkladı derindän, halis nasıl götürmää var nicä kendimizi. Deyelim ki, canlı yayın gider, musaafirimiz var, ama 15 minuta kadar bizim programamız şansora, var nicä demää, bitti. Ama kalêr taa 45 minut. Nasıl o 45 minut taa geçirmää bitkiyädän, neçin ki bir vakıdımız var, angısı lääzım olsun yayına görä, yayın formatına görä. A var maasuz soruşlar, angılarını, elbetki, şindi açmayacam, bilmeyecek gibi olsun, ama işimizdä kollegalarlan paylaşacez. Nasıl yakıştırmaa o musaafiri kendimizä, onun cuvapları olsunnar taa derindän hem dä uygun o 45 minut, taa kalan 45 minut eklemää deyni bütün vakıda olsun hepsi uygun hem dä gözäl, stresi dä geçirmemää deyni. Musaafir dä olsun şen hem hoşlu, götürücü dä hep kalsın kendi işinnän, hep olsun, nicä demää, beensin kendi işini, ne o yaptı. Bu işi, elbetki, paylaşacez kolegalarlan. Var masa soruşlar, angılarını var nicä vermää. Ama sanêrım ki, bizim hepsi musaafirlerimiz, angıları bizä gelerlär, onnar uygun-uygun lafederlär. Yani olsun rus dilindä dä, olsun gagauz dilindä dä. Ama olur kimi olaylar, açan stres duyulêr. O herbir programada var, kendimdän söleyecäm. Olsun ki, musaafir olmasın da, o zaman da stres var. Nasıl gidecek o programa, nasıl geçecek? Bölä olêr herzaman. Ama, elbetki, sanêrım ki, siiredicilerimiz hem dä sesleyicilerimiz ilerdä duyaceklar diişilmekleri bizim işimizdä. Maalesef, açan canlı yayında çalışêrsın, elbetki, herzaman bu stresi duyêrsın. Sürece sän mikrofonnan çalışêrsın hergün canlı yayında. Bizdä dä hep ölä söleyecez, canlı yayında kendi işini götürmää, bu pek cuvaplı, bu pek stresli. Onun için bän seni pek islää annêêrım. Sölesänä, sän ilk kerä mi bulundun Türkiye devletindä, TRT-dä, hem dä ne soy duygularlan sän döndün geeri evä, bizim paalı Gagauziyamıza? Halizdän bän ilk kerä Türkiyeyä gittim, gördüm bu devleti, angısının için çok işittim, hem dä kendim dä kendi programalarımın süresindä annadırdım Türkiye devleti için, ama kendi gözlerimnän gördüktän sora benim bakışlarım diiştilär ii tarafa dooru, elbetki, diil kötü tarafa. Bu çok bir büük devlet, insan çok musaafirli, turistlara da, kendi yaşayannarına da davranêr ii uurda, hepsini kablederlär, hepsi dikkat biri-birinä, sorêrlar, sizä bişey lääzım mı, lääzımsa yardım, elbetki, yardım ederlär, kendi yardım elini vererlär, teklif ederlär. Hem dä herbir insana davranêrlar ii uurda, nicä bän ışandım, hem bu işi bän çok beendim. Var nicä demää, ani mentalitetlerimiz Moldovada diişerlär. Türkiye devletin halkının mentaliteti heptän başka. Orada başka insan da yaşêêr. Ama, elbetki, açan işiderlär, ani gagauz dilindä lafederiz, bizi çok ii uurda kablederlär. Neçin ki biz halklar benzeyän dillän dostluca yaşêêrız. Bu da çok bir büük rolü oynadı. Ama, elbetki, rus dilindä dä açan lafedärdik, bizä, sanêrım ki, kıynaş bakmardılar. Bunu esap almadım, ama çok bu devleti beendim. Eer aeroportta indikçä, orada, her erdä, neredä dä bulunduk, çok gözäl uurda kablettilär, bilmärkän kim biz. Sanêrım ki, kolegalarımız da hep memnun kaldılar bu iştän. Hem dä umut ederim, ani ileri dooru da ne zamansa gelecektä biz genä dä gidecez, görecez bu gözäl devleti kendi gözlerimizlän. Çünkü türklär bizim kan kardaşlarımız, neredä dä olmasak, neredä dä buluşmamaz, bu, söleyecez, Türkiyenin yaşayannarınnan ya da musaafirlerinnän, onnar herzaman açık üreklän bizi karşılêêrlar, haşlak, sıcak duygularlan. Bu çok eder, çünkü kendimiz bilersin, 30 yıldan zeedä onnar yardımcı olêrlar bizim gagauz avtonomiyamıza. Var nicä sölemää, ani en çok proektleri onnar burada geliştirdilär. Büünkü gün, sanêrım, ani sıralama genä onnar var nicä, ama söleyecäm en önemlileri, angıları var, ani suyumuz bizim temiz, pak. Ondan kaarä yaşlı insannar için ev, angısı bizdä burada yoktu, şindi Komrat kasabasında bulunêr. Uşak başçası, hem dä var taa çok-çok proektlär. Bunun için bir ayırı saa ol Türkiye devletin önderciliinä, Türkiye devletin yaşayannarına. Kendinä deyni radio işinä ne en pek üürendin, hem dä ayırılêr mı onnarın işi bizim işimizdän, hem dä ayırılarsa da, Zina, neylän ayırılêr? Elbetki, biz bu aftanın süresindä taa çok üürendik, ne baalı televizionun işinnän, diil radionun çalışmasınnan, ama nicä dä nışandım birazcık taa ileri, moderatorluk, götürücülük, bu benim için önemli. Olsam bän televizionda ya da radioda, bu herbir götürücü için önemli temalar açıldılar. Hem dä nasıl seslän işlemää, nasıl kendimizi götürmää musaafirlän, nasıl onnarı dooru teklif etmää programalara, nasıl onnarı açmaa, onnar taa uygun lafetsinnär deyni, hem dä taa başka işlär, elbetki, nasıl çalışmaa insannan ii uurda, bizim çalışmamız olsun, bitkidä dä kontentimiz olsun deyni ii reyting uurunda. Elbetki, TRT kompaniyada işleer 8000 kişi, bizim GRT cümlä kompaniyamız çok küçücük, ama burada da çok işçi insannar çalışêrlar. Elbetki, biz sanêrız, gelecektä dä bizim kampaniyamız büüyecek, tertiplerimiz yakışıklı olaceklar. Bu reyting kontentini yapmaa deyni. Umudumuz var, düzgütmeklerimiz var. Sanêrım ki, kolegalar hepsi kayıl olaceklar benimnän. Bän dä düzgüderim, ani hepsi olacek bizdä gelecektä islää, insan için çalışacez ii uurda, önemli iş yapacez, annadacez, neylän yaşêêr halkımız, nesoy ilerleer. Elbetki, ilişerim taa bir sıra TRT kompaniyası için. Büük studiyalar, çok büük. Bir studiya, sanêrım ki, nicä bizim bütün GRT kompaniyamız, bütün yapımız. Çok büük, çok kameralar var, şapkalar, başka tertiplär, ekspertlär çalışêrlar, ii uurda uzmannar. Hem ne bän esap aldım, ani, elbetki, bizdä burada kompaniyada biz var nicä yapmaa türlü işleri, olmaa götürücü, olmaa haberci, başka bir şey dä yapmaa. Ama orada herbir çalışıcı, uzman yapêr bir iş. Hem ne ona verili, onu da yapêrlar. Hem dä çok türlü başka işlär dä var, tertiplär üüsek uurda. Elbetki, bän dä düzgüderim, ani bizdä dä ne zamansa studiyalarımız zengin bölä işlerdän olaceklar, olacek kaliteli malımız, kontentimiz. Elbetki, umut ederiz, ani gelecektä hepsi bunnar olaceklar. İnsan da sevinecek, ani bizim televizionumuz, radiomuz ii uurda çalışêr. Bizim uzmannar ii çalışêrlar, onnarın da uzmannarı, bizim işimiz benzeer, onnar halk için çalışêrlar. Neçinki cümnä kompaniya, biz dä bir cümnä kompaniya, hep devizimiz dä halklan bir yoldan gideriz, onnar da hep halk için çalışêrlar, benzeşer işlerimiz. Bir malı var nicä demää yapêrız. Ama sade onnarın uzmannarın sayısı çok büük, bizim sa taa küçücük. Ama bizim halkımız da, elbetki, küçücük. Kär Ankarada aldıynan 5-6 milion kişi yaşêêr, bizim Moldovamızda o kadar kişi yok. Elbetki, biz savaşacez kendi işimizi doorutmaa ii yola. Sanêrım ki, bu kompaniya, TRT kompaniyası hep ilerleyecek ileri. Neçinki bütün türk halkı yardım eder bizim halkımıza, TRT kompaniya yardım eder bizä, bizim cümnä kompaniyamıza. Da bölä barabar çalışmaktan sora ii baalantılar da kurulêrlar. Hepsi dä, sanêrım ki, olacek islää. Dooru söledin, Zina, ani halklan bilä bir yoldan gideriz. Bu bizim Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın sloganı. Bän dä kısmetliyim pek, ani bulundum, sän şindi annadarkana bana, nasıl orada studiyada bana da uydu yazmaa günün konusu bir programa orada. Çok meraklı. Bän söleyecäm, ani o bilgileri, angılarını bän aldım oradan, bän kullanêrım onu kendi işimdä. İsteerim taa bir sıra oraya gitmää, olarsa da bölä uygunnuk, bän gidecäm bir sıra, çünkü isteerim taa zeedä görmää, yıllar geçtilär, nicä şindi tehnologiyalar, eni tehnologiyalara görä çalışêrlar. Ne isteerim sölemää, bu sefer bu teklifä gittilär o kişilär, angıları taa bir sıra bulunmadılar TRT-dän. Onun için pek kısmetliyim, ani sän dä gittin, katıldın, beendin, üürendin, hem dä o bilgileri, angılarını sän orada kazandın, onnarı sän şindän sora çekettin kullanmaa kendi işindä. Bilerim, ani TRT-nin studiyalarını gördünüz eni makinalarda. Sölesänä, senin bakışına görä, bizdä dä ölä olaydı, işimiz bizim taa üüsek mi orada olaceydı? İstärdim ilerletmää kendi fikirimi. Halizdän studiyalar da büük, hepsi tertiplär dä zamandaş koşullara görä. Elbetki, bizim dä studiyalarımız gitgidä diişerlär, eni videokameralar peydalanêrlar, hem dä kompyuterlarımız da diişerlär. Elbetki, bizim dä kalitemiz üüseler. Sanêrım ki, insan bunu esap alêr, neçinki kontentimiz dä başkalaşêr, diil nicä taa ileri gitgidä hepsi diişer. Onuştan biz dä lääzım vakıtlan bir adım gitmää. Orada, elbetki, hepsi üüsek orada, neçinki bu kompaniya çok büük, hem dä önemli rolü kaplêêr bütün devlettä. Açıklêêr önemli temaları, ne olêr bütün devlettä, ne olêr dünnedä dä. 14 kanalları var. Hepsi kanallarda, kär işittim, ani 42 mi dildä lafediler. Dünnenin hepsi temaları açılêrlar, ne olêr meraklı, ne diişer. Ama sanêrım ki, bizim dä studiyalarımız erleşärseler eni tertiplärlän, eni ekipmanlarlan başka, sanêrım ki, heptän ii olacek. Türkiye devleti, elbetki, unuttum taa ileri sölemää, ani çok yardımcı oldu bizim Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyasına tehnik tedarik tarafından. Biz şindi seninnän yazêrız bu programayı, kameralar, çok, çok, çok tedarik Türkiye devleti bizä baaşladı da bizim var işimiz büünkü günnär, kendi sevän işimiz, neredä biz kendi dilimizi ilerlederiz, korêrız hem dä zenginnederiz. Nicä annaşıldı, praktika işlerini dä derslerdä yaptınız. Üürendiniz nicä telefona çıkarmaa, montaj yapmaa. Faydalı mı oldular sana deyni bu bilgilär, bu uurda? Elbetki, nicä genç uzman bän, bana herbir bilgilär önemli hem dä faydalı. Hepsini bunu bän artık universitettä üürendim o vakıtlarda. Bizä açıklandı bu temalarda. Ama şansora 5,5 yıl geçti, nicä bän başardım universiteti. Da gitgidä diişer hepsi tertiplär dä, bilgilär dä enilenerlär. Teoriya bir, praktika başka, istedin sölemää. Halizdän, bu da dooru. Ama söleerim, ani var, olduydu kolaylıım görmää Moldovanın büük kompaniyaları nasıl çalışêrlar media uurunda. Neysä, onnarın studiyaları da, halizdän TRT-nın studiyaları heptän büük. Hem dä ekspertlär dä orada çalışêrlar. Onnar bizim için örnek. Sanêrım ki, bizim kolegalarımız bunu da aldılar kendilerinä. Ama üürendik biz orada çıkarmaa telefonnan video çıkarmaa, herbir taraftan bir kişi çıkarêr intervyu, var nicä demää, öbür kişi dä çıkarêr detallerini. Ne var dolayda, nasıl insan annadêr, elleri mi, gözleri mi, bakışı mı, nesoy. Da hepsini bundan sora montaj savaştık yapmaa. Benim için bu ilk bir denemek oldu. Ama sanêrım ki, bendä oldu. Neçin ki bän çok kuvet buna koydum. 1 saat savaştım yapınca. Hem dä teksti dä koyunca, bu çok zor bir iş. Hem dä baş iilderim bizim kolegaların önündä, kim yapêr montaj, bu çok zor bir iş. Türlü işleri bu programada var, onnarı herbirini becermää lääzım koymaa. Şafta olsun yakışıklı, kameramannar da lääzım ii çıkarsınnar. Onnarın da önündä baş iilderim, neçin ki çok zor bir iş. Benim için bu, sanêrım ki, diil pek yakışıklı. Zerä benim işim başka. Bän haberciyim, bana tekst yazmaa, bana çevirmää, rus dilinä mi, gagauz dilinä mi, lafetmää, benim sesim önemli. Bu herbir, bu temaları herbirimiz için, 10 kişi için açıklandı. Hepsi kendisinä deyni aldı önemli işleri. Bän kendim için, başka kolegalar kendileri için. İsteerim tanıştırayım, ani taa çok genç uzmannar gittik, angıları için faydalı hepsi bunnar. Taa bir sırada isteerim şükür etmää TİKA agentstvosuna, angısının yardımınnan bu kurslar hazırlandılar, TRT cümnä kompaniyanın uzmannarına çok bir gözäl bir üüretmek vakıdı oldu. Çok türlü derslär, meraklı, ayır diişilmeklär. Kendimiz dä sanêrız ki açıldık, bizim kolegalarlan tanıştık, arkadaş olduk. Çok gözäl bir vakıt, ama hiç duymadık, nasıl geçti bu afta. Aramızda var taa uzmannar, angıları taa gitmedilär TRT-yä. Umutlanêrım, ani TİKA agentstvosunun yardımınnan, Türkiye devletinnän, ani onnarın da olacek kolaylıkları, gitsinnär, katılsınnar, görsünnär, üürensinnär, praktikada kullansınnar hem dä halizdän işimizdä bu bilgileri kullansınnar. Biliner, ani tarih erlerindä dä bulundunuz. Nereyi gittiniz, nelär gördünüz? Ne en pek, Zinaida, kaldı senin aklında? Oldu kolayımız kasaba içindä dä bulunmaa. En ilk biz gittik Ankara Kalesinä, ölä bir meraklı bir er istoriya uurunda. O günü Türkiye Cumhuriyetinin 100. yıldönümüydü. Bizim kolayımız oldu turistlerin arasında bulunmaa, keri yaşayannarın da arasında. Çok patriotik bir yortu geçti. Benim esap almaklarıma görä, afediniz. Çok gözäl bir gündü. Biz çok gezdik o günü, ama gördük, nasıl yaşêêr bu devlet, nesoy yapılar orada kalmışlar eveldän. Çok gözäl bir er. Hem dä umut ederim, ani çoyu insannarımızın arasından bulunarak Ankarada geçeceklär o erä dä göreceklär, nesoy meraklı kurulu bu yapı eveldän kalma. Halizdän benim aklımda kalacek o gün. Neçin ki biz kolegalarlan gezdik, gördük, nasıl yapılı. O erdän görüner, ki bütün Ankara kasabası açılêr, çok gözäl bir er, şafklı, aydınnıklı, insan da çok vardı. Çok gözäl geçti. Hem dä taa bir erdä, neredä biz bulunduk, aklımda tutacam, Anıtkabir, neredä Mustafa Kemal Atatürk mezarı bulunêr. Çok gözäl bir er, aydınnıklı, hoşlu orası. İnsan da geldikçä orayı seviner, görer. İ Ankaranın en üüsek noktası orada. Bän dä orasını çok beendim, çok gözäl orası. Hem dä natura da sevindirer, tabiat. Çok gözäl insannar da orada, hep gözäl yaşêêrlar. Şindän sora, Zina, bileriz, ani 5 yıl nicä çalışêrsın Gagauz radiosunda. Senin, Zinaida Efremovanın sesi, may hepsi sesleyicilär şindän sora tanıyêrlar. İlktän korrespondent uurunda çalıştın, büünkü günnär sän sabaankı "Bu gün" programasını, nicä taa ileri söledik, götürersin, angısı uzanêr yakın 2 saat. Bundan kaarä sän çevirersin rus dilindän gagauz dilinä hem dä yazêrsın haberleri iki dildä, bizim ana dilimizdä hem dä rus dilindä. Sölesänä, nasıl etiştirersin? Çünkü bän 11 yıl çalıştım radioda, ondan sora geçtim televiziona. İsteerim sölemää, bu pek zor hem dä pek cuvaplı bir zaman. Nasıl sän etiştirersin? Halizdän kayıl olacam sizinnän, cuvaplı bir vakıt, açan canlı yayında çalışêrsın, bilmeersin, ne olacek, ne var nicä gitsin, ne faydalansın. Ama, elbetki, hazırlanmaklarım çok vakıt sürerlär, neçinki ilkin lääzım bulmaa yakışıklı informaţiyayı, ya da kendim hazırlêêrım, yazêrım bişey, kiyatlardan bişey arêêrım. Ama taa çok bulunêr informaţiya rus dilindä. Onnarı lääzım yakıştırmaa gagauz dilinä. Hem dä hepsi olsun yakışıklı, ölä bir ilin formada. Elbetki, bizi dolayêrlar türlü kötü olaylar, hepsini bunu işideriz haberlerdän dä, ne olmuş İzraildä, ne olmuş Ukraynada, başka. Ama benim borcum, benim davam insanı ilgilendirmää, olsun ii keyf. Bän dä savaşêrım kendimdän bu gözäl duyguları daatmaa herbir sesleyiciyä. Olsun ii keyf, dileerim gözäl gün geçsin. Bän kendim barabar kendi sesleyicilerimnän günümü çekettirerim. İliktän sabaalän keyfim pek yok, zerä bän düşünerim, ne acaba bän büün söleyecäm, ya da avşamdan düşümdä dä işi görerim. Düşünerim, ne söleyecäm, neylän bän insanı şenlendirecäm, neylän havezlendirecäm, ne soy türkülerimiz olaceklar, barabar annaşarak bizim ses operatorlan biz koyêrız o türküleri, angıları taa yakışıklı olaceklar bizim sesleyicilerä. Büünkü bir bizim sesleyicimiz Çadırdan bizä telefon açtı programamızın vakıdında. Danıştı, ani bizim radiomuzda şindiki zamanda taa çok moldovan dili işidilärmiş. Bu insanı gücendirer, insan savaşêr işitmää taa çok olsun gagauz dilindä. Biz dä kendi bu borcumuzu yaparak savaşêrız, bän dä gagauz dilindä lafetmää insanın arasında da işidilsin bizim sesimiz, gagauz sesimiz, ilerlesin bizim dilimiz. Bunu da savaşêrım. Bencä, genç uzman bana birazcık zor. Neçinki benim dilim diil o kadar zengin, ne kadar sizin, Polina Dmitrievna, hem dä literatura uurunda diil o kadar zengin. Bän savaşêrım onu zenginnetmää, hem dä olsun o yakışıklı bizim sesleyicilerä. Olmasın karışık rus dilindän. Elbetki, canlı yayında olêr türlü yannışlıklar da, bän bunu da geçirerim. Sanêrım ki, sesleyicilerimiz küsmeerlär bunnara, ama gülümseerlär. Bän savaşêrım insana gülümsemää getirmää, gülüş olsun üzlerindä, hem dä haves günün süresindä onnarda. Pek islää seni annêêrım, çünkü 11 yıl bän çalıştım Gagauz radiosunda. Her gün canlı yayında haberleri götürärdim bizim ana dilimizdä. Pek islää seni annêêrım. Ama da sendä hepsi olêr. Senin dä pek gözäl gagauz dilin, söleyecäm. Dizgincedä gözäl dil, pak dil, açık dil. Sölesänä, ne en meraklı senin işindä? Hem dä en zor ne sana? En meraklı, bana hepsi meraklı. Neçinki bän kendi işimi severim. Hem dä her gün bän savaşêrım bişey eni geliştirmää kendi işimdä, kendi keyfimnän paylaşêrım. Hem dä taa başka işleri, elbetki, yapêrım. Ama savaşêrım hepsi olsun candan. Neçinki bizim sesleyicimiz duyêr, ne yapılêr candan. Sanêrım ki, benim kollegalarım da hep ölä çalışêrlar. Neçinki duyulêr, sesleyici hepsini duyêr. Ne olêr candan, ne dä olmêêr candan. Keyfimizi dä, sanêrım ki, duyêrlar. Ne dä olmasa benim yaşamamda, bän savaşêrım, benim işim ilerlesin, bişey ona kötü ilişmesin. Hepsimiz insanız, yannışlık ta yapêrız, ama hep o kadar düzledip yolumuzu gideriz ileri dooru. En zor mu? Bän sanêrım ki, stresli situaţiyalar, durumnar, onnar en zor, hem dä en kötü bizim işimizdä. Onnar birazcık durgudêrlar, engel ederlär. Ama onu da brakıp bir tarafa, ilerlederiz işimizi, dinnenmäk vakıdından sora günnär geçerlär tez. Kimär sıra söleyecäm, ani energiya bittiynän, haves bittiynän, büün acaba gitmesem mi işä, düşünerim bän. Ama toplayıp kendimi, çekettirerim kendi günümü, sora islää gelmişim işä. Paylaşêrım insannarlan kendi keyfimnän. Uzmannar Türkiyedän, TRT-dän verdilär nasaatları, nasıl geçirmää stresleri. Sanêrım, ani taa kolay olacek ileri dooru çalışmaa, hem dä ondan, programadan sora sanêrım, ani bizä dä verecän bu nasaatları. Çünkü biz dä hergün çalışêrız da, açan canlı yayına çıkêrsın, ne kadar da işlämeyäsin, ne kadar vakıt sän hazırlanmayasın, hep kadar sän duyêrsın, sän dalgalanêrsın da bu normal iş. Jurnalistika işi sana deyni ne bu, hem ne soy eri senin yaşamanda kaplêêr? Çünkü maasuz bitirdin jurnalistika fakultetini Kişinövdä. Sölesänä, ne eri kaplêêr sana deyni jurnalistika? Bu er benim önemli payı kaplêêr benim ömürümdä, neçinki bän küçüktän beeri hep koydum neetimä, vardı düzgütmem burada çalışmaa, cümlä kompaniyada gagauz dilindä lafetmää, beni işitsinnär. Bän dä insana vererim kendi keyfimi. İstärdim beni işitsinnär, beni işiderlär. Bän buna çok mutluyum, hem dä bän savaşêrım kendi işimi ilerletmää, olsun uygun deyni bizim insannara. Hem dä sanêrım, hısımnarım da çok sevinerlär benim için. Bän dä çalışarak hep düşünerim, ne bän var nicä taa eni geliştireyim, olsun meraklı benim işim. Elbetki, stresli durumnar olêrlar, ama büün programaya bän alıştım. Bän sırayca onu götürerim, ama herzaman ilk sıra. Soluk kimärsä etişmeer, dalgalanêrım. Nasıl acaba kabledeceklär insannar bu haberi ya da te o haberi, beeneceklär mi? Bunnarı hepsini düşünerim. Ama elbetki, yuridik konsultaţiyaları taa stresli geçerlär. Neçinki sesleyicilerimiz bizdä baalanêrlar. Lääzım çok dikkat orada olmaa. Ne annadêr uzman, ekspert bu uurda temaya görä. Neçinki kanunnara lääzım girmää, aktarmaa, annamaa hepsini, ne orada yazılı, da barabar götüreräk o programayı uzmannan, annayarak bişey eni onunnan. Sanêrım ki, bizim insannara o çok faydalı, neçinki lääzımnı bir iş ömürümüzdä. Stresli uurları geçecez da hepsi, sanêrım ki, olacek islää. Şindi dä Gagauziya gün-gündän programasını yazarkan kaldırdın benim dä keyfimi. İsteerim sölemää, hem dä saklamayacam sizä, ani en zor yazmaa kendi programayı, kendi, söleyecäm, kolegaların için, kendiniz ki bunu annêêrsınız, hem dä hepsimiz bunu bileriz. Ama hep bu kadar söleyecäm, ani pek açık, duygulu annattın sizin gitmeniz için, bir afta bulunmanız için Türkiye devletin TRT, söleyecez, kompaniyasında. Düşünärdin mi sän, ani kendi yaşamanı bu zanaatlan baalayacan, maasuz jurnalistikaylan? Nicä dä açıkladım birazcık taa ileri, halizdän küçüktän istärdim olmaa, baalamaa bu zanaatlan kendi yaşamamı. Şindiki zamanda da çalışêrım. Taa çok kuvet kendi işimä brakêrım, ama diil başka işlerä. Ama çok mutluyum, bän ayırdım ki bu zanaatı. Bu benim için yakışıklı. İnsannan tanışmaa, buluşmaa, görüşmää, lafetmää, bu benim için pek önemli, yakışıklı. Bän onnara kendi energiyamı vererim, onnar da bana kendi havezini vererlär. Tanışarak insannan bän dä diişerim, onnar da, sanêrım ki, hep diişerlär benimnän barabar. Bu 5 yılın süresindä, sölesänä, makar bir sıra pişman oldun mu, ani ayırdın maasuz bu zanaatı? Çünkü bilersin, ani büünkü gençlär başarêrlar bir zanaat, sora brakêrlar o işi, geçerlär başka, söleyecez, işä. Siz nasıl bakêrsınız bu işä? İsteerim sölemää, ani bän ölä bir insan, neetimä bişey koyduynan, bän bu neeti ilerledecäm bitkiyädän. İsteerim açıklayayım birazcık, ani düzgütmeyim bitkiyädän taa sonuna etişmedi, hem dä aslıya çıkmadı. Düzgütmenin taa büük payı aslıya çıktı, ama benim var nereyi taa ilerleyim. Bän bunu savaşacam adım-adım geliştirmää, yapmaa. Hem dä halizdän bir sıra da pişman olmadım. 5 yıl içindä çok türlü işleri geçirdim, zorluk, herbir işi, türlü stresli durumnar. Ama bir sıra da pişman olmadım, ne dä olmasın. Zorluk çok vardı, kolegaları annêêrım derindän. Çok türlü situaţiyalar vardılar, angılar köstek koyêrlar, durgudêrlar. Ama bulduynan kuvedi ilerletmää var nicä kendi işimizi. Buna sade lääzım dayanmak. Dayanmak, çok dayanmak, o çok önemli bir şey. Sendä bu olêr, saa ol, çünkü göreriz hem dä sesleeriz senin haberlerini iki dildä, sesleeriz sabankı programayı. Büün angısı sürter yakın 2 saat, senin gözäl gagauz dilin öter, sän çevirersin gözäl rus dilindän gagauz dilinä, sendä büük potenţial var. Bän sanêrım, Allahın yardımınnan sendä taa proektlär olaceklar, başka programaları da sän yapacan, hem dä sendä bunnar olaceklar. Ne isteersin sölemää bizim Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarına, angılar taa gitmedilär Türkiye devletinä, bulunmadılar hem dä tanışmadılar TRT-nın işinnän? Sanêrım ki, bir aftanın içindä bizim kolegalar TRT-dan esap aldılar bizim becermekleri, gördülär, nasıl biz isteeriz kabletmää o belgileri. Onuştan da onnar tez yakıştırdılar, derindän kendi duygularını da paylaştırdılar. Gözäl bir üüretmäk vakıdı oldu. Kär praktik zamannarımız da oldu, kär moderatorlukta da üç kişi biz savaştık yapmaa türlü uurda moderatorlukları. Benim dä sıram hep geldiydi. Bir vardı örnek, bir kameraman, benim kollegam, olduydu bana deyni musaafir. Kısa zamana, bir 5 minuta kadar. Ama elbetki bän pek beendim bu işi, bu praktikayı. Bizim lektorumuz da esap aldı, nasıl biz katılêrız işä, nesoy beeneriz kendi işimizi. O da çok hoşluydu bizimnän barabar tanışmaa. Sanêrım ki, bizim kollegalarımız, olarsa da kolaylıklara gitmää, onnara da deyni olacek çok önemli bir iş, çok meraklı bir iş, kendilerinä deyni alaceklar bilgileri, angılarını kataceklar kendi işinä. Çok faydalı bir iş olacek. Taa da bir sıra isteerim şükür etmää TİKA agentstvosunu, hem dä, ani bölä bir yardım yaptılar bizä deyni bana, nicä genç uzmana, bu çok faydalı. Bän kendi işimä taa da bir sınıştırêrım, ani geliştirecäm bunnarı. Hem dä sanêrım ki, işimiz olacek taa uygun. Hem dä, elbetki, kollegalarımız, olarsa kolaylık, gideceklär, göreceklär, nasıl orada çalışêrlar. Da bizim işimiz dä olacek gözäl hem dä ii. Bekleeriz TİKA agentstvosundan taa danışmakları, da teklifleri dä, sanêrım, ani bizim kollegalar, angıları bulunmadılar, onnar gideceklär, göreceklär halizdän kendi gözlerindän, ama sade işitmeyeceklär. Saa ol, Zina, taa bir sıra söleyecäm, ani katıldın büünkü bizim programamıza. Allah baaşlasın uzun ömür, saalık, uygunnuk, usluluk dünnedä, hem dä taa çok-çok yıllar işleyäsin, ne kadar biz, hem dä ileredäsin kendi jurnalistika işini çok yıllar. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra sizä sölemää, ani bizim Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna, hem dä büün bizdä studiyada bulundu benim kollegam, Gagauz radionun korrespondenti Zinaida Efremova. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşturadan kalın GRT kanalında.